Nikkulaat Jeremiassen KNAPK-mi siulittaasunngorpoq. Taamaalilluni nunatsinni aalisartunut piniartunullu 2013-imili siulittaasuusoq Henrik Sandgren inissisimaffiminit aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuusimasumit Inatsisartunullu maanna ilaasortaasumit Nikkulaat Jeremiassenimit uppisinneqarpoq. Tassa tuppassernarpoq, imatut ilisarisimaneqarpallaarnanga taamatut taajuunneqarnera annertuvoq eqqarsaatigalugu. Ilulissani ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik arfininngornermi nassaartoqarnera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiat nutaamik siulittaasortaarpoq. Ukiuni kingullerni arfineq-pingasuni siulittaasuusimasoq Henrik Sandgren aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuusimasumit Nikkulaat Jeremiassenimit taarserneqarpoq. KNAPK-p ileqquusumik ataatsimeersuarnerani siulersuisunngortunut suliakkiissutit ilaatigut tassaapput aningaasaateqarfimmik pilersitsinissamik misissuinissaq aammalu qaleralinnut akitsuutip peerneqarnissaa. Nikkulaat Jeremiassen. Nikkulaat Jeremiassen. Taama KNAPK-p Hotel Hans Egedemi ileqquusumik ataatsimeersuarnerani ippassaq nipeqarpoq. Nikkulaat Jeremiassen taaguunneqarluarluni ippassaq siulittaasunngorpoq. Taannami ataatsimeersuarnermi taasisinnaasunit 25-usunit 16-inik taaguunneqarluni siulittaasunngorpoq. Siulittaasutullu tunuartoq Henrik Sandgren arfinilinnik taaguunneqarluni. Tassa tuppassernarpoq, imatut ilisarisimaneqarpallaarnanga taamatut taajuunneqarnera annertuvoq eqqarsaatigalugu nammineq, uanga tuppalliutigivara assut isumalluarfigineqarlunga taamatut taajuunneqarama. KNAPK-mi ataatsimeersuarnermi anguniagassatut kissaatigineqartut ilaat tassaapput aalisakkat akiisa appasinnerini matussusiisinnaaneq misissorneqarnissaa, aamma kapisilinniarnerup aningaasarsiutaasinnaanera misissorneqarnissaa, kiisalu tulaasisussaatitaanerup annikillisarsinnaanerata misissorneqarnissaa. Taakku saniatigut Nikkulaat Jeremiassenip suliassani pingaarnerit marluunerarpai. Siullermik suliassat pingaarnersarissuaat, ataatsimeersuartut oqariartuutaat suliareqqullugit. Taavalu aappaatut kattuffik ilaasortaminut uterarfiunissaa ilaatigut malunnarmat aniasoqartoq. Taamaammat taanna isumaqarpunga suliassat pingaartut tulliatut tigullutigu ulluinnarni aqutsigut siulersuisuunerit suliarisariaqarput peqatigiilluta. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutaasa ilai isumaqatigiinnagit KNAPK-mi ilaasortaajunnaarlutik sinerissap qanittuani Aalisartut Piniartullu Kattuffianut SQAPK-mut nuuttoqallattaalernera paatsuunganermik aallaaveqarpasittut Nikkulaat Jeremiassen oqarpoq. Tamannalu KNAPK-mi siulittaasunngorlaap aamma iliuuseqarfiginiarpaa. Tassa taanna erseqqissagassaavoq ila inatsisissaannginnami una qulaajaanerinnaavoq imatut uunga sammivilimmik suliaqassagutta imatut kinguneqartussaavoq. Kisianni uagut soorunami Aalisartut Piniartullu Kattuffianninngaanniit pingaartittussaavarput inuutissarsiutigissallugu toqqarneqarsimasoq ernumanaatsumik siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu siunertaqarluni tikkuussinissaq. Kim Kielsenip Inatsisartunit novembarip 30-ata tungaanut sulinngiffeqarnerani Nikkulaat Jeremiassenip taartaaffigaa. KNAPK-mili malittarisassat malillugit siulittaasoq Inatsisartuni suliutigaluni ingerlasinnaanngilaq. Taanna kattuffiup malittarisassaanik ajornarpoq. Tikkimi sammisaqarnera peertariaqassuara. KNAPK-mi siulittaasup tulliatut qinigaasoq tassaavoq aamma Inatsisartuni ilaasortaq Siumumeersoq Aslak Jensen. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiata siulittaasortaava Nikkulaat Jeremiassen tamassa. Qujanaq. Nikkulaat, aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuunikuuvutit, KNAPK-mi siulittaasutut sulisussanngorninni politikkikkut misilittagaqarnerit siulittaasuuninni qanoq iluaqutigissaviuk? Isumaqarpunga assigiinngitsunik misilittagaqalernera tassani suliniarnissannut aammalu sullissiniarnissannut iluaqutigissallugit. Tassani naalakkersuisuusimaninni aqqutisuut atorlugit qanoq ikioqateqartoqarsinnaanera aamma isumaqarpunga misilittagaqarfiginera taanna iluaqutigiumarlugu. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutaasa ilai isumaqatiginagit KNAPK-mi ilaasortat SQAPK-mut nuuttoqallattaarnera siulittaasutut qanoq iliuuseqarfigissaviuk? Tassa taanna isumaqarpunga paatsuuinermik tunngaveqartoq. Uani nassuerutigissuara tamaat atuarsimannginnakku suli. Aamma issulaartorsuugami. Tassani inatsisissaannginnami una. Qulaajaanermi saqqummiunneqartut tassaniipput. Taavalu inatsisissanik siunnersuuteqartussat tassaapput Naalakkersuisut. Taavalu inatsisissap taassuma suliarineqarnerani pingaarutileriujussuarmik suliaqartussaapput aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu ataatsimiititaliaq. Taakkua suliarineqarnerani qularinngilluinnarpara kattuffik aamma peqataatinneqassasoq. Tassanilu aatsaat inatsisartut inatsisiliortuugamik taassuma inatsisissap piviusunngortinnissaa suliarissuat. Tassanilu naatsorsuutigivara aamma pisarneq malillugu kattuffik peqataatinneqassasoq. Suut paatsoorneqartarsorigakkit illit taamatut kattuffimmi allamut kattuffimmut nuuttoqartarnera pissutaallu? Uani KNAPK-p siulittaasua marlunnik nasaqarpoq taassuma suliap ingerlatinnerani. Pisussaaffilerneqarpoq kattuffiup siulittaasua tassani suleqataassasoq ilisimasaqarnini assigiinngitsuni aammalu kattuffimmi siulittaasunnini aallaavigalugu. Tassalu taassuma suliarineqarnerani KNAPK siulittaasuatut nattani peerpaa, unalu suliaq suliaralugu. Taava tassani ilaatigut paatsuuineq uaniippoq KNAPK siulittaasua taamatut oqarmat aalisartunik ikililerisoqarnissaa tassani suliami ilaasoq. Taanna kattuffiup suulluunniit anguniartussaanngilaa ilaasortamik ikilisarneqarnissaat. Taamaattorli siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu toqqissisimasumik nuutissarsiutit ataavartumik ingerlanneqarnissaat suliassaraa. Uani ilanngutassiami oqaatigivat ilaasortanik uterartitsineq suliassaq pingaarnertut tulliatut sulissutiginiarlugu. Qanoq iliorussi ilaasortakkusi utikassagamik kattuffimmut? Uani soorunami taakkua Noorartut nammineq pisinnaatitaaffigivaa qanorluunniit. Kisianni isumaqarpunga aalisartut piniartullu ikioqatigiinngikkunik sanngiillivallaassasoq. Uku kattuffiit marluugaluarpataluunniit isumaqarpunga tasioqatigiillutik suliamik ingerlatsisariaqartut aammalu nammineq toqqaanissaat kattuffimmut sorlimmiissanissutit ataqqivara, soorunami aamma kattuffiup ataqqivaa. Kisianni paatsooqatigiinnermi taanna pisimanera neriuutigivara tassunga ilaasortaaffigisami kuminnut uterarsinnaassasullu. Aamma qaleralinnik akitsuutit peerneqarnissaat KNAPK-p ataatsimeersuarnerani ilaatigut suliakkiunneqarpoq. Tamanna qanoq sulissutigissavisiuk? Tassa taanna imaattoq politikkikkut annertuumik oqallisaavoq. Taamaammat taamatut peerneqarnissaat ilaatigut siunertarineqareermat peqataalluta peerneqarnissaanni suleqataanissarput aamma una ileqqoovoq partiini assigiinngitsuninngaanniit kattuffik aggersarneqartarluni aammalu pulaarneqartarluni. Tassani oqaloqatigiinnermi siunertarineqartut aamma siunnerfigineqartut ataatsimeersuarnermi aalajangikkat taakkununnga isertuaattumik annisserumaarpagut. Uani partiimik tunuliaquteqarsimanerit imaluunniit qalipaateqarsimanerit kattuffimmi sulininnut sunniuteqarsinnaanngiliuk illit? Tassa uani siulittaasummut piumasaqaataavoq sumulluunniit suliniaqatigiiffimmut partiikkut atassuteqassanngitsoq. Taamaammat uani Inatsisartuni sulinikuuninni aammalu naalakkersuisuuninni qalipaasersorlunga sulinikuunngilanga. Inuiaqatigiit sullisissagaanni taanna isumaqarpunga avanerujussuarmiittariaqartoq. Aamma ernumatissaanngitsoq isumaqarpunga. KNAPK siulittaasoq taava Qanorooq taamatut pulaaqqaarninni qujanarujussuaq. Uangalu qujanaq. Ilulissani Ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik arfininngornermi nassaartoqareernerata kingorna Ikuallaavik killiligaanngitsumik atorunnaarsinneqarallarpoq. Inuup timaata ilaa eqqakkat ikuallanneqartussat akornanni nassaarineqarpoq. Politiillu suliaq toqutsisoqarsimaneratut suliaraat. Ikuallaavik politiininngaanniit peqquneqarnitsitut qaminneqarnikuuvoq unitsinneqarlunilu. Ilulissani Ikuallaavimmi aqutsisoq Leif Lystrøm Mathiassen oqarpoq. Eqqakkat aqqusinermi containeriminngaanneersut pisiniarfimminngaanneersullu poorsuarniittut tamarmik aqqusinermut kuillugit qatserisartunit Ikuallaaviup silataani misissoqqissaarneqassapput. Sunillu imaqarnersut paasiniaqqissaarneqassallutik. Qamani silatitsinni Tigooraaviup silataaniippoq aqqusineq, taanna aqqusineq matunikuuarput, tassunga kueraasassapput. Taavalu qatserisartut isumagissavaat poorsuarnut immiutissallugit. Leif Lystrøm Mathiassen KNR-imut oqarpoq. Eqqakkanut poorsuit qaqortut angisuut 40 missaannik amerlassusillit maannamut misissoqqissaarneqareerput, sulili amerlanerujussuit misissorneqassapput. Arriinalaartussaassooq ataasiakkaariinnaq ingerlasussaassaagut, Leif Løvstrøm Mathiassen oqarpoq. Inuit marluk coronartut Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani uninngapput. Ippassaq sapaammi coronarnerlutik misissortittut pingasuinnaapput, taakkunanilu coronartoqanngilaq. Taamaattorli Nuummi inuk ataaseq napparsimavimmut unitsitaavoq. Illoqarfiullu pingaarnersaanik katillugit uninngasuutigineqartut marlunngorput. Taama nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani allapput. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsittut 65-iupput, Kommune Kujallermi ataaseq coronarpoq, sinnerilu tassa 64-it Nuummiillutik. Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani nakorsiartarfiup iniutaani covid-19-imut akiuussusertittoqarsinnaalissaaq. Taama Kommuneqarfik Sermersuumi attaveqaqatigiinnermut immikkoortortaqarfianit paasissutissiipput. Nakorsiartarfimmut iniminneeqqaanngikkaluarluni ornigulluni covid-19-imut akiuussusertoqarsinnaassaaq. Tamannalu aqagu marlunngornermi aamma pingasunngorpat ualikkut nalunaaqutaq sisamani tallimat tungaanut periarfissaassalluni. Sapaatip akunneratalu tulliani ataasinngornermiit sisamanngornermut nalunaaqutaq sisamani tallimat tungaanut akiuussusertikkiartortoqarsinnaassalluni. Tasiilami eqqaanilu nunaqarfinni imigassamik matoqqatitsigallartoqarnerata nalaani Tasiilami innuttaasut ataatsimiitinneqaramik suut illoqarfigisaminni pilersinneqartariaqarnersut kissaatigineraat pillugit ataatsimiitinneqarput. Tasiilami innuttaasut pilersikkusullugit amigaatigisaat soorlu unnuarissat aallartinneqarnissaat allallu pillugit suliniutit ingerlanneqalereersimasut Kommuneqarfik Sermersuumi Tasiilami immikkoortortami pisortaq oqarpoq. Tasiilami unnukkut ima ittunik atisallit takussaasalissapput. Vi har holdt opstartsmøde med Natteravnene i Danmark. Aallartisarnitsinni Danmarkimi unnuarissanik ataatsimeeqateqarsimavugut. Tasiilamimi nammineq kajumissusertikkalerlugu unnuarianngorusuttoqarluarsimavoq. Der er en frivillig gruppe, der har logget på til at Nammineq kajumissutsiminnik Tasiilami unnuarianngorusuttoqarpoq, inuit 12 missaanniipput, taakkulu atisassatik kavaajat allallu nassiunneqartut pissarsiarereerunikkit erngerlutik illoqarfimmi pisoqatigiittalissapput, ullut 14-it qaangiuppata atortussat pissarsiarereersimassavagut. Tasiilami imigassamik matusigasillartoqarnerata nalaani Tasiilami najukkami ataatsimiititaliap aaqqissugaanik septembarip qiteqqunnerani innuttaasunik ataatsimiititsisoqarmat innuttaasut 250 missigisaat eqimattakkaarlutik suut illoqarfimminni amigaatiginerlugit allattuipput. Unnuarissat amigaatigineqartut saniatigut illoqarfimmi inissaaleqisoqarnera suliffissaaleqisoqarneralu ajornartorsiutaasut aaqqiiviginiarneqartariaqartut kissaatigineqartut ilagaat. Inissianik amerlanngikkaluanik sanaartortoqassasoq Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilami immikkoortortoqarfiani pisortaq oqarpoq. Der mangler boliger. Inissaaleqisoqarpoq, sanaartornissamullu pilersaarummi ukiumut illut arfineq-pingasut qulilluunniit sananeqartassasut akuersissutigineqarpoq. Tasiilami suliffissat ilinniarfissallu pillugit naalakkersuinikkut iliuuseqarfigineqarnissaat aalajangigassarigaat Kommuneqarfik Sermersuumi Tasiilami immikkoortortami pisortap oqaatigaa. Soorlu aamma Tasiilami imigassamik aalakoornartulimmik pisiniassagaani imerniartarfimmukassagaanilu 21-nik ukioqalereersimanissaq piumasaqaatigineqalissasoq Tasiilami innuttaasut ataatsimiitinneqaramik aamma kissaateqarput. Lige præcis de ting, det er nok en politisk beslutning. Tamakkorpiaat pillugit politikkikkut aalajangiisoqarnissaa pisariaqassasoq isumaqarpunga, sumiiffimmi imaaliallaannaq tamanna anguneqarsinnaanngitsoq paasivara, politikerit tamanna pillugu isummertariaqassapput. Sverigemi politiit biiliat lastbiilerlu motorvejimi ippassaq apormata eqqumiitsuliortoq Lars Vilks politiillu paarsisui marluk ajunaarput. I have to follow the instructions from the police and the Biilit apornerat sumi pissuteqarnersoq politiinit misissuiffigineqaleruttortoq unnerluussisussaatitaasut pisortaat Kajsa Sundgren paasissutissiivoq. Lars Vilksip profiitit Muhammad qimmitut isikkoqartillugu titartagaa aviisimi Nerikis Alihandami 2007-imi saqqummersinneqarpoq. Titartagaq pissutigalugu toqumut siorasaarneqartalerpoq. Peqqarniisaarniallu Al-Qaidameersut Vilksip toqunissaa kissaatigalugu toqutsisumut 100.000 dollarsinik akissarsisitsiniarluni neriorsuutigaat. Eqqumiitsuliortup toqumut siorasaarneqarnera pissutigalugu ukiuni 15-ingajanni politiinit paarineqarpoq. Lars Vilks 75-inik ukioqarluni toquvoq. Californiap sineriaani uuliakoortoqarpoq. Uuliarlu sinerissamut maanna angulluni. Timmissat aalisakkallu toqungasut sissamut tippussaapput, sioqqallu uuliamik qernertuinnanngortinneqarlutik. Illoqarfissuup Los Angelesip kujasissortaani Huntington Beachip oqartussaasuisa tamanna nalunaarutigaat. Uulia 477.000 literit missaat immamut maqisoorsimavoq. Huntington Beachip avataani qilleriviliat ilaanni uuliamik maqisoortoqarpoq. Uuliakoortoqarnera ippassaq sapaammi ullaap tungaani suli unitsinneqarsinnaasimanngilaq. Uuliakoornerup avatangiisinit innarliingaatsiarsinnaaneranik aarlerinaateqartoq Huntington Beachimi borgmesterip Kim Careyp nutaarsiassaqartitsivimmut CNN-imut oqaatigaa. Uuliap maqisoorsimasup siaruatinnginnissaa pillugu assersuisoqarpoq. Uulia sinerissami ornigarneqarluartunut Huntington Beachimut Newport Beachimullu siammaasimasoq sineriallu tamanna maanna matuneqarallarluni. Nunatsinni nukittunerpaaq Kim Ujarak Lorentzen imaannaanngitsumik angusaqaqqippoq. Tassami UK Arnold Sport Festival 2021-mi nunarsuarmi tamanit nukittoorsuit 32 peqataaffigisaat Tuluit Nunaanni pimmat angusat katinneranni ajugaavoq. Would you please give it up for Kim Ujarak Lorentzen? Unammersuarnermi kivitseriaatsimi Lokkimi 140 kilo kivittaarneqarpoq, tassanilu tallit qummut siaarlugit kivitsisaarnermi minutsit ataatsip iluani kivinneqartut amerlaneqqusaanneqarput. Kimmillu 140 kilo arfinileriarlugu kivikkamiuk unammeriaatsimi tassani ajugaavoq. Kiisalu kivitseriaatsimi dødløftimi 300 kilo kivittaarneqarpoq. Kim Ujarak Lorentzen 300 kilo quleriarlugu kivikkamiuk taamaasilluni angusat katinneranni ajugaasuuvoq. Tuluit Nunaannimi nukittuneqqusaattarnerit nuannarineqartorujussuupput. Kim Ujarak Lorentzenilu tusaamaneqalereersimavoq. Tassa Englandimi strongmani tusaamasaasorujussuusoq malunnarpoq, allaat suli unammilernitta inuit ilisarirattalereersimagaannga maani Englandimi. Sungiusaasummalu taavalu strongmanimik nutaarsiassaasartut taakkua malinnaaffigineqarluarsimanermut maani Englandimi. Taava assiliseqatigineqallattaallunga aamma maani Englandimi assorujussuaq alutornaq. Tassa imaattoq ukua aaqqissuisuninngaanniit tupaallappasittorujussuupput aamma apersorpaannga tassa Official Strongman Gamesimut ilaassamaarnersunga neriuutigeqqissillugu taavalu ikiorusulluninnga angalanissamut qanoq iliorsinnaanersoq USA-mut isernissat assigiinngitsut pillugit ikiuukkusullutik. Tamakkuupput ullumikkut ataasinngornermi nutaarsiassaatigut. DMI-mi silassamik ilimasaarut Paninnguaq Christensen utoqqatserpunga, imaalassaaq, Paninnguaq Christiansenimit saqqummiunneqareeriarpat kipparsimaartut pillugit Georg Olsenip aallakaatitassiaa nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.